Lungdam ei le guai, tuni a dingin ah Lai Siangtho vantung kumpi gam, Topa Jesu pen leitungah hong paina i gen takteh hong gum ding, hong huh ding, hong hehpih ding, hong ompih ding ci-in ah, i genna valna i het ken cin cing zo kei in a, ahi hang tuni a ka gen nop diak pen Jesu leitungah mihing bangah hong paisukna pen kumpi dingah hong pai hi-in ah, a gumpa hihna uang gen napi hangin a kumpi hihna pen i thudot loh khak ding ci pongmawk ni, a kua mawhsak hi keng in ah. Tua pen kilek kim lo ding ahih manin mah tawh tuni-in ah Jesu pen vantung kumpi gam phut dingah hong pai, tua dingah hong suak i Topa le i kumpi ahihna lungngai khawm dingah hong zawn nuam diak hi ing ei. In i lungdam bawl la khempeuh zong a kidamsak hi ta leh, a kinawhsak hi ta leh, tua Jesu pen kumpipa, vantung kumpipa, leitung hong uk dingpa cih pen kihe lamtang ahi ve, i lungdam bawl la a tamzaw a zong mah tawh. In a kumpi hihna pen tuni-in ah i gen siam ahi kei zongin ah, bulphuh diakin ah zong lungngai in a tua mah muak leng, Lai Siangtho siamte in a cih mah bangin hong pai masak lai-in tuuno bangah hong pai hi a, nihveina hong pai ciangin ah humpinelkai bangin ah hong pai ding. Gumpa hihna tawh kiniamkhiat taka a masa leitungah hong pai mah bangin ah humpi, kumpi hihna tawh a vanglian mahmah thunei pen ahihna tawh a nihveina hong pai ding. Tua ding, tuate nih gawmkhawm a tua Christmas i cih lungdam bawl hun a hong kilang tua Topa Jesu thu i lungngaih ding hong zawn nuam hi. Luka a lian 1 a neu 30 panin ah 33na ciang. A Lai Siangtho saupi tak hi-in ah, hih thu a tomin ah lungngai khawm leng. Luka a lian 1 a neu 30 ah, tua ciangin vantungmi in, Mary aw, lau kei in, Pasian maipha na ngah zo hi. En in, naupai-in tapa khat na nei ding a, ama min Jesu na phuak ding hi. Amah in mi thupi suak ding a, Sangpenpa Tapa kici ding hi. Topa Pasian in a pa David tokhom tungah amah a tusak ding hi. Amah in Jacob innkuante uk tawntung ding a, ama kumpi gam a bei ngei kei ding hi, a ci hi. Ama kumpi gam hong phut in ah, tua a phuh kumpi gam zong bei ngei lo ding hi, ci hi. I tan ciat a ding ah thakin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A tom lamin ka hih theih leh ci, a tom lamin a gen lehang, Topa Jesu hong pai ma deuh in ah ama ma-a a tangko ding le a lamsial khol ding sihpi hong mapai tuiphumpa Johan in ah a thugen le a nasep pen thudang hi loin, vantung kumpi gam hong nai ta ahih manin kisik un. Vantung kumpi gam, Pasian gam hong nai zo hi, kisik kik ta peuh un ci-in ah kisik kikna thu gen in ah, a kisik kik teng tuiphum pah in ah, in ama gen thubulpi pen vantung kumpi gam hong nai ta. Vantung kumpi gam hong nai ta. Pasian in kumpi hong sep ding pen hun ta hi, cih thu ahi ve. Tua khit teh Topa Jesu hong suak in ah, leitungah nasep hong kipanin Pasian thu a gen takteh zong, Mate a lian 4 a neu 17 ah, Pasian kumpi gam hong nai zo hi, na mawhna kisik kik un. Johan i message, Johan i sermon, Johan i gen mah bangin ah Topa Jesu in ah zong vantung kumpi gam a kiphut ding ahihna, Jesu thugen masak penpen tua thu mah hi-in ah, a sep zong tua thu mah, tua mah bulphuh in sem a, a sihte zong tua bulphuh a si a, a thawhkikna nangawn ah, van ah a kahtoh kikna le hong pai kik nading zong vantung kumpi gam tawh kisai a, amah hong gamtang, thu a gen, na a sem, na na hi ahih manin, Topa Jesu in ah, thu na nget uh teh zong, na gam hong piang ta hen na ci uh, ci ngiat hi. Thy kingdom come. Na kumpi gam hong piang hen, na ci un. Keima kipan i kimawhsakna hi kei in maw taw. Thu i ngetna Topa kumpi gam hong tun mengmeng nading sang, i dam mengmeng nading khawng, kitangsap luat i deih khawng i nget tamzaw thei tak ding hi. Ai ang, tuate khial ci khang nget ding mah hi. Topa Jesu hong vaikhakna ah ahih leh bel, leitungah mihing hong suak a, naungek banga hong suak a, leitungah kong paisukna a ka sep, ka vaipi pen ahi Pasian kumpi gam phuh ding pen no zong thungetna tawh na na pang unla, na gam hong piang ta hen, na ci un. Vantung bang tektek in leitung ngiat ah zong na gam na deihna hong kicing hen ci-in thu na ngen un, ci. Tua teh Topa Jesu in leitungah a nasep sungin ah zong nungzui 12te khatvei gospel pai dingin ah sawl in ah, tua khit teh mi 70 zong gospel paikhiasak in ah sawl hi. A gen ding uh thu vaikhak in ah, vantung gam hong nai zo hi, ci masa un. Tua thu bek mah gen un. Tua vantung gam thu, kumpi gam thu, vantung kumpipa i thuneihna tawh a pai na hih manun ah, cinate na damsak unla, misi zong na thosak unla, dawite zong na na hawlkhia un. Hih pen Pasian kumpi gam taktak ahihna teci ahi ding a kimukhia thei ding na in ah, cina damna, dawite kihawlkhiatnate le a kitasam mite tungah thupha a tun nadingin ah no mahmah zong na na lak mai un ci-in ah, 12te sawlin, 70te sawlin, Topa Jesu in ah hih thu mah gensak hi. I theihsa hi mah tawh. Tua leh amau zong hong ciah kik tak ciangin Topa Jesu kiangah nak lah lianga, teci hong pang uh in ah, Topa, nangma min tawh cinate dam zen ei, thu ka nget uh leh, thu ka piak uh leh dawite bang taikhia kei, nuam mahmah sa hong pai uh leh Topa Jesu in, tua dawite na zawh mana lungdam kei unla, na min uh vantungah kiciapteh manin ah nuam zaw un, cih takteh, vantung kumpipa mite na hih man uh ah tua teng a piang hi cih a chikhanpi, a zungpi, a bulpi, a thulaigil pen, tua pen nuamhuai zaw lai hi, ci a gen ahi ve. Pawlkhat in na lamdang sangin ah i pianthak pen thupi zaw hi cih lamin lai hi lo. Hi lo ci ni in ah, Topa Jesu ci nop pen vantung kumpi gam Pasian mi na hih man uh ah tua dawite a zo hi uh cin. Tua dawite a taikhiatna, cinate a damna, haksatna thuakte nopna a ngahna pen Pasian kumpi gam zia na gen uh pen lettui ah a kimuh theih nading a piang ahih manin, na min uh pen kumpi gam ciaptehna sungah a kiciapteh ahihna hang hi. Lai Siangtho lui sungah a gen mah bangin ah, amaute min pen leivui lakah a kigelh ziau hi loin, huih mut, huih in mut le leivui ah min gelh pen mang pahpah, mang pahpah in ah. Ahi hang Pasian kumpi gam mi hihna, Jesu Khazih leitungah hong pai a hong phuh gam a, a gam mi hihna pen vantungah na min uh kigelh. Tua mana dawite a zo hi uh teh, tua mana cinate a dam hi in ah, tua tawh na na lungdam un, ci. Topa Jesu thugen a tap a vekpi phial hi. Vantung gam in lo lai-a kisel sum tawh kibang hi, silngo tawh kibang hi, ngen a kikhuh cianga ngasa tampi tak a man tawh kibang hi cin. Topa Jesu thugen khempeuh zong Pasian kumpi gam, leitungah hong kiphut vantung kumpi gam, tua thu bekbek mah zong an na gen ciatciat na na hi. Mite in a den a i cih mah banga Israel kumpi ding maw, ahih kei leh leitungah Rome galkap, Rome kumpite hong lumletsak gawp a, deihtaka hong honkhia ding ahi tam. A diam mahmah khat a, a neu mahmah khat a na na mu den in. Tua ahih manin Topa Jesu pen tel zo mahmah lo ahihna zong, ama hong paina bulpi pen vantung kumpi gam a ding hong pai. Ahi hang mite amau mimal ah a innkuan bangkua ding le amau unau khat bangin ah, ka u in ah ka pa gam hong hawm nuam kei in ah thu hong khensak hen cin. Kei no gam hawm ding hong pai kei veng aw. Kikhai lop peuhmah hi ve, mite lametna, mite akuna mun le ama hong hihna pen kikhai lo liang ahih cianga a kitel zo mahmah lo a batna. In Topa Jesu in ah Mate a lian 13na sungah a neu 18 pan khaici vawhpa thu a genna bang, vantung gam pen khaici vawhpa khat tawh kibang in ah, tua khaici i cih pen vantung gam lungdamna thu hi pah hi. Pasian kumpi ukna gam thu a gen hi in ah ci. Pawlkhat pen lamlai-ah kia. Pasian kumpi gam kiphut napi in mi pawlkhat mangngilh kik ziau, thudon lo, thusim lo ahih man kha gilote in tua a khaici lenkhiatpih mang, tawm mang in ah bei ahih manin ah lamlai-ah kia khaici tawh kibang. A khaici bel hong kia, a yang lamlai. Ei thu mangngilh pahpah pawl khong zong hong na huam mai ding hiam ci khat veve ka ngat lungngaite, ka lunghimawh tha bang suak e maw. Lamlai-ah tu a dena kigen pen mangngilh, thei nawn lo. Kigen leh lah ken zong za peuhmah ing ei cin, gen kik ding leh thei nawn tuan lo. Pasian vantung kumpi gam thu zong tua mah banga thudon lo a mangngilh ziauziaute pen lamlai-ah kia khaici ahi aw ci. Pawlkhat le suang lakah kia, zong sang zong lungdam hethat napi in haksatna khat hong tun teh, nitang hong sa pian leh, huih hong lim nun pian leh, suang lakin a zung in ah khauhtakin ah leilak pom lo ahih manin ah gah zo lo, si kik pah hi. Tua mah bangin ah hih Jesu hong puak vantung lungdamna thu, vantung gam ki-ukna kumpi gam thu pen pawlkhat hi mah ve aw mah tawh cin phawk lak zel napi in, dena ka cih mah bangin ah mi hawmthawh tawh kibang ing in ah, lungdam bawl siala Jesu pen kumpi ahihna gena tangko sang gumpa hi. Gumpa hi kei a ci hi lo kai maw. Gumpa hi. Kiniamkhiat taka hong pai hi ci bekbek, a kumpi hih nading le a gualzawh nading tawh mihing limla hong paina pen keima kipan kitam gen kha lo ahi tam, kilungngai kha lo ahi tam. Ama i subject pi, ama i thulu bulphuh pi lah a kumpi gam phut ding mah hi ngel ahih manin, tua ciangah Topa Jesu in ah pawlkhat pen suang lakah kia tawh kibang, pawlkhat pen ling lakah kia, posam, zen ngeungau a ling lakah khangto khawm in ah gah zo ngiat lo, kim le pamte in ah dep. Tua pen leitung hauhna, leitung nopsakna, leitung vai tawh a khangkhawm Pasian kumpi gam khaici gah pen hi in ah gah lo hi ci. A yang pawlkhat pen lei hoih ah kia ahih manin a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin ah gah in ah, tua Jesu hong paina pen kumpi ding ahihna, Jesu hong paina pen a tawntung mong nei lo, hong ukpa, a lian penpa ahi ding ahihna, tua pen a zah tampi in ah khang hi ci. A zah 100 dongin ah teci hi in ah nuntakpih in ah kizel hi. Ci-in Topa Jesu thugenna, a thugente, na gente khempeuh a vekpi in khatvei Pasian kumpi ahihna tawh Jesu leitungah hong pai ahihna, tua ngaihsutna tawh sim le kumpi, kumpi, vantung gam ki-ukna kumpi, tua bekbek na na hi kei hi. Kei zong tu sungah ka muh thak bang liang. Bai a, lenggah lo a lo khawh lawhte thu a genna, lenggah lo neipa a tapa a kithahsakna a gen khempeuh, gentehna tawh thu a gen khempeuh pen Jesu kumpi dinga leitungah hong paina bek mah bulphuh a Topa Jesu a gen tangtang ahi ve. A gen tangtang na na i theihsa hi. Tua ahih ciangah khatvei bang dawi lut khat, Luka lian 11 a neu 10, dawi lut khat hawlkhia. A dawi pen a gilo mahmahte hi in ah, lamdang sa lua liang uh ahih ciang a pualam a te in ah, Farisaite, Sadducees-te, siampite, laitheite in ah, biakna makaite in ah, hih zah zozai a vanglian dawi hawlkhia ci le, a dawi tawh kipawl hi inteh, Beelzebula ci mah ta. Beelzebub min suangah a hawlkhiat hi ci. Topa Jesu bel hih pen ama i hong paina tak pen thih ahih ciangah maw, heh peuhmah hi ei. Pasian na gensiat uh leh na mawhna kimaisak inteh. Tapa gensiate zong piang lai in cin, Kha Siangtho gensiate, hih banga kei nasepna khat pen dawi a hi a ci lawmlawmte peuhmah pen a mawhna cikmah hun in kimaisak lo ding hi cin, khauh taka a na gen ngei khat. Tua hi ciangah Topa Jesu bang gen hiam cih leh, en ve vua, dawimangpa Beelzebula, Beelzebub min suangah dawi hawlkhia ka hih leh, kei le kei a kilem lo suak lo ding ka hiam? Tua dawimangpa leitung a uk Topa a kicipa hencip phot a, tua khit tak ciangah vangliatna tawh na a kisem ahih manin Pasian kumpi gam pen Pasian vangliatna tawh dawite ka hawlkhiat na muh nak uh leh Pasian kumpi gam hong tung zo hi ci na ciamteh pahpah un ci-in ah, amah pen tua gam hong phutsuk ahihna, dawi gilote tawh a gualzawhna pen Khazih kumpi gam hong phut ahihna, vantung kumpi gam hong phut ahihna, tua Topa Jesu in ah na na gen hi. Tua banga Pasian vangliatna tawh dawite a kihawlkhiat sial in ah, ei, Pasian gam hong tung zo hi ci na thei pah un. Hong tung hi khin ta hi ci mai e. Tua hi ciangah Luka a lian 17na i tun toh takteh, a neu 20 ah, hih Pasian vantung gam thu Jesu in gen mun lua ahih ciangah, ahi ciang khat, a za thei zaw deuh a kinei Pharisees-te le laitheite in ah, tua hi leh Topa, tua na cihcih vantung kumpi gam ukna pen a cik ciangah hong tung ding a, cik ciang hong tung ding a, a cih leh, Topa Jesu in ah, tua kumpi gam pen hih lai-ah om ei, hua lai-ah om ei, hua pamtengah om ei cih banga kigen thei kei in ah, note sungah a om hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-a i dawn Jesu Khazih pen bawngkuang sungah sial in i lungtang sungah omsak ni i cih takteh, mipilte kham tawh hong biak ngeu mah bangin i sungah zong a kumpi hihna pen tuni-in ah sang leng, a kumpi hihna tawh muak leng, a kumpi hihna mahmah tawh beng ngiat in ah amah pahtawi leng, tukum in ah Jesu pen i kumpi ahihna tawh muak leng, ci-a tua dingah hong zawn nuam a, hih thu hong gen hi. Tua hi takteh, hua lai-ah om ei, hih lai-ah om ei cih bang gen, no sungah om pah hi. Kammal dakin gen leng, Jesu leitungah mihing bangah hong paina hangin ah Pasian kumpi gam pen ei sungah hong kiphut. Zogamah kiphut hi nai lo, Tedimah kiphut cih zong hi nai lo. Eima sung tekah aman hong phut in ah, kammal dang khatin gen leng, kha gamah amah i kumpi hi ta. I sungah hong kiphut a, amah gumpa a i sanna, Topa a i sanna in ah tua gam mi i hihna hong kipsak na na hi. Tua ahih manin ah, nung in ah Tedim Post-te i hong request lai-in hih thu zong gen kha ing in ah, Johan a lian 18 a neu 37na ah, Topa Jesu thah dinga thukhen dingin ah Pilat mai hong tung ahi ve. Tua leh Pilat in ah zong Jesu pen a mawhna mu zo lo, thah nading zah, teidan, thahdan thuak ding zah ciang mawhna mu lo. A iang mipi in lah huat cih taka hua so kei. Tua hi takteh aman bang ci hiam cih leh, Topa Jesu kiang, tua hi leh nang Judah kumpi maw leh ci. A taktak tua thukhenpa pen Judah kumpi nuai-a thukhenpa hi in ah, a mai-a tayakhanpa ci ni, a kimanthah dinga a kipuak Jesu kiangah, tua hi leh nang Judah kumpi maw leh a cih leh, he, hi mai ing na cih danin hi. A hiang, a Pilat bang ka bitkhak ka bawl ciangah Judah kumpi hi mai ing a cih mawk ciang, ei, kei tungah, Judah kumpipa tungah Keta kumpipa, Roma kumpi om lai. Lau ve, pat dip kua om takteh, hi mai ing, kumpi na hiam nong cih hi mai ing. A hiang, kei gam pen hih leitung hi lo. Kei gam pen tua bang dan a muh theih pak hi lo. A zenzen in Judah kumpi taktak hih leitungah ka gam hong phut in, Judah mi tengin kei hong kem ding a, kei hong waiyan ding a, mataw kei hong panpih ding a, na khut sungah hong pia zen lo ding hi. Tua ahih manin kei pen Judah kumpi hi mai. Ahi hang ka gam pen hih leitungah hi nai lo hi. Tua dingin ah hong suak in ci. Tua dingin ah hong suak in ah mihing a kong paina pen Judah kumpi ka hihna mah a phut ding a, kicingsak ding a hong pai hi ing a cihna. Hiah Pilat tawh a kihona sungah na na kician peuhmah e. En lungdam bawl ciang a tua tokhom a thukhenna khawng lungngai kha lo hi na. Ahi hang Jesu hong suah a, mipilte i biakna le aksi tangko le bi khempeuh a gen. Jesu pen gumpa ahihna mah banga, kumpi ahih mah banga, a sih dinga thu a kikhenna ah zong tua thu mah na na gen in ah. Johan a lian 18, a neu 37na hong sim kik sai leng. Tua ciangin Pilat in ama kiangah, tua ahih leh kumpipa na hi hiam, ci-in a dong hi. Jesu in, kumpipa na hi hi, na hi hi, nong cih a man hi. Thuman thutak teci a pang dingin hih leitungah hong suakin kong pai zo hi. Leitungah mi bang hong suak a hong paina pen thuman thutak teci ding. Tua thuman thutak a cih pen Pasian gam thuman thutak tua ading teci dinga kei hong pai hi. Thuman thutak tawh a kipawl mite khempeuh in keima aw a ngai uh hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangah Pilat in, tua thuman thutak a cih bang ahi tam? Aman zong a na lunggulh ngei khat na na hi. Pilat in thuman thutak in bang ahi hiam a ci hi. Theihsa hi mah tawh, Jesu in keimah in thuman thutak ka hi, nuntakna lah ka hi hi, kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding ci-in ah thuman thutak amah ngiat ahihna. Tua a thuman cihcih, tua a sihpih a thuman pen, tua leitungah hong pai lawhna a thuman pen kumpi ahihna pen ahi ve. Kumpi ahihna. A gam hong phut a tua kumpi ahihna pen thuman hi. Kei tua hong paipih hi. Tua teci zong hi pah ing. Pilat in hih thu teng a gen khit ciangin Judah mite kiangah paikhia kik a, hih mipa tungah khialhna ka mu kei hi, ci-in ah Topa Jesu in ah ama i, baya, khuan a zi, a pau theih lah, a thugen theih hun a ngah, a nunung lamah a gen pen, kei kumpi ka hi aw, ka gam bel hih leitung hi nai lo, na na ci. Tua ahih manin Topa Jesu leitungah hong paina pen vantung kumpi gam phut a Jesu leitungah hong suak hi. Ama thugenna, ama teci panna, ama nasepnate khempeuh en kei leh tua bek mah bulphuh hi cih nambat khatna ah tuni a i phawk kik ding, i lungngaih kik ding hong zawn hi. Kha leh a nihna ah leitung kumpi gamte ci-in ah a khen dan tawmcik khat i lungngaihna a nop tuam kha leh ka cihna hi na. Nambat nihna ah leitung kumpi gamte. Hih tengah i muh mah bangin ah, a diakdiak Lai Siangtho sungah khat hong ma gen ning in ah. Lai Siangtho sungah leitunga kumpi gam Lai Siangtho limtakah a gen, mailam thu ding nangawn tawh a na gen toh, leitung gam, kumpi gampi li na na gen in ah. Babylon kumpi, Persia kumpi, Greece kumpi le Roma kumpi ci-in ah kumpi lian mahmah, kingdom, ahih kei leh empire pi li na na gen in ah. Hih Babylon kumpi ma in ah zong ci Lai Siangtho siamte genna mah tawh, BC 2500 lai pek in ah hih leitungah pen gam a om lua. Mesopotamia gam a kici. Ka khelh kei leh Lai Siangtho sungah tua Job ah i hong khankhiatna zong a khua tui peuhmah kigen lo in ah, hih Mesopotamia gam pan hi. Ama san a Pasian a zahtak mahmah, Pasian in midik ah a na ciapteh khat bekbek a om mipa hi kici in ah. In tua kumpi gamte en pak sai lehang, Nebuchadnezzar in ah Babylon a kumpi hong sep takteh i theih mang hong man in ah, a mang a, a mangngilh kik nemnum milim golpi khat a matna. Tua pen a khiatna tawh bang, a mang le a khiatna Daniel in ah Pasian in hong lah dan in ah ci in ah a va gen. Tua na na om in ah, tua ahih manin tua leitung kumpi gamte i cih in ah tua teng a tom mahmah in en suk zal leng a ut hi. Hih Mesopotamia gam a kumpi ahih kei leh kingdom, ahih kei leh leitung bup ah a thang vangvang, leitung bup ah a thunei zo zah dong a Lai Siangtho in ah teltak a tampi a gen khol loh hih gam masa i ci dia. A minthang veve pen tua Egypt gam bang zong hi in ah. A sawt dan ding pen Joseph nangawn in ah huan ci zong sem hel ahih takteh, tua mah pekpek BC 2500 lai pek ah a kipan a a om hih kumpi gam pen. Ci ni, Egypt bang pen a hamphat diakna i ci ding hiam aw, Lai Siangtho sungah i muhna sunsun ah kialtung ngei lo hi se kiau ahi ve. A kim a pam a kialtung le Egypt a tai, Egypt a tai hi den ken. Egypt a kialtung ngei lo, amau hau. Amau zong minthang zong thahat, a kumpi zong khauh. In tua pen Lai Siangtho i huam loh kumpi gam khat ci pak ni maw. Cih takteh a Lai Siangtho om lo bit lah hi lo. Ahi a kumpi gam thu a tel a kigen nawn lo. Hih Babylon kumpi hong khan takteh kham, tua milimpi mang a a mat i a lutang hi in ah, te daldal mah ci. Hoih lua, vanglian lua, minthang lua mahmah in ah, Daniel in ah, kumpipa Nebuchadnezzar aw, nangmah hi teh Babylon kumpi pen, ci in ah, BC Topa Jesu pian ma kum 600 lai in ah hong khang Babylon gam hi in ah, Babylon kumpi gam hi in ah, ama kumpi gam pen kum 90, kum 100 cing lo deuh, kum 90 sung khawng hong ban in ah, hong huam in ah, tua sungah a kumpite a kikhel, a kilaihsuk, a kilaihtoh hang, a kikhel het lo a, a teek dong a Pasian i mizat khat pen Daniel na na hi. Lai Siangtho kanten a genna vuah mah tawh kum 17 kim in ah Daniel pen Babylon a tung hi ci. In ah khangno, teitang, mipil, micim mahmah khat hi in ah, kum 70 saltang ahih ciangin a tawpna ah Daniel a nunung lamah tua a mang muh kei gawp khawng in ah bel kum 80 a val ta hi in ah, a ham kei ta. Ama hun sung tenga Babylon kumpi pen leitungah van a ban ci a, baya a mang le a khiatna khat a genna maw, singkung khat khang toto, khang toto van dong ban hi ci in ah. Tua kumpi pen, Babylon kumpi gam pen vantung leitung a vekpi a a huam zah dongah a lian mahmah hi. Ahi hang kum 90 tang hong khang in ah, tua khitteh kumpi dang hong kah hi. Tua kum 90 a cin ah a kumpi gam a kisiat pen kawm tungah Pasian khut in ah lai gelh in ah, a tua nizan mahmah a, tua Babylon gam Nebuchadnezzar kumpipa a tapa Belshazzar hun pen hong bei, hong zan bei ziau ahi ve. Tua hi ciang la i sak mah tawh, kumpi gam sia thei hi, kumpi gam kip kei i cih pen, kumpi gam pen om mah, amau hun tak zong vanglian mah, thu zong nei mah, amau cih pen kinial thei lo zah dongin ah thu nei mah, thupi mah, ahi hang kip lo. Leitung kumpi gamte pen kip lo i cih nopna hi. Tua khit teh Persia kumpi hong khang in ah, mangmuhna, tua mang sunga dan hi leh a awm sum ngo teng mah, a awm, a khut, a bante nih le a awm teng, a gil ciang dong pen ngun tawh kibawl in ah, tua pen Persia gam hi ci. Persia kumpi ukna hun, Cyrus te khan lai. BC, Topa Jesu pian ma kum 539 khawng khat ah hong kipan hi in ah, hih pen a genteh, a gam uh zong zai, a kumpi tam, a tettan zong sau in ah, kum 200 sung tang ding pen Persia te in ah leitung bup ah kumpi a sem, kumpi gam a phut, kumpi gam a nei, leitung kumpi hi ci. Cyrus te hun, Ahasuerus, ahih kei leh Lai Siangtho sungah Esther te hun te pawl hi in ah, a gam uh pen gam 127 uk in ah, tua sungah, hua Persia gam pan in ah India dong ci in ah, India i cih pen i gam veng hi in mah, tua hiah ciaukan leng India hi pah in ah. Nidang in ah Mangkangte hun bang in ah Kawlgam pen India te i state khat, pyine khat ah hong ciapteh ziau hi in ah, i khasum thu le la khempeuh India pan a tasen, Indo-Burma a kici, tua sungah kiteng hi in ah. Tua ahih manin Persia kumpi hun sunga ei zong Persia kumpi hong uk khak ci leng kikhial lo phial ding dan in ah tuat bawng i ngei in. Kum 200 tang ama leitungah a gam hong phut in ah, lian mahmah in ah, kuamah dep zawh loh ding in ah Pasian in zong thupha pia hi. Tua khit takteh Greece kumpi hong khang in ah, Alexander the Great a kicite, Alexander galhang mahmah pa, mi thahat pa, kumpi minthang pa, BC 330 pan in ah amah hong mangto in ah, ama kumpi gam zong, hih Greece te kumpi gam zong kum 250 huam bang sawt ding hi ci. A sawt mahmah pawl mah hi. Tua khit teh Roman Empire, Roman Rome ah kumpi hong khang in ah, BC, Topa Jesu pian ma 63 le AD, Topa Jesu pian khit kum 600 kal bang hi in ah, kum 700 kim val pen aman Rome te in ah hih leitungah kumpi gam a phut uh hi in ah. I theihsa mah bang in ah, Topa Jesu pian ma le a pian khit a kalkak kumpi pen Rome ah te ahi ve maw. Tua ciangah den a i gen, Topa Jesu in mualtung thuhilhna a kipan ama thugenna khempeuh ah ama kumpi gam le Pasian kumpi gam le Rome kumpi gam, tua pen na na gen kak pian den e, pilvang takah na na gen in ah, gentehna in ah Topa Jesu in ci ahi ve. Mite gitlohnate, mite hong bawlnate thuk kei un. Na taklam biang na pang hong kibet leh na veilam zong na pia in, ci. Lai Siangtho siamte in a kan ciang khatvei zong ka gen ngei bangin ah, Rome kumpi a khan lai-in a thuneih dan, a kumpite hi nai lo. Rome minam ahih nak leh minam dangte pen pangbet thei hi ci. Ama pangbetna hangin ah taya kisuai thei lo. Tua pen taya uena, Rome gam mi hihna tawh minam dangte pang kibeng thei hi ci. Ahi hang na taklam cici ciat ahih manin ah, migil hong beng ding pa le ei a kimaingat hi lehang, i taklam pang pen a veilam bek tawh hong beng thei maw? A taklam tawh hong beng le bel i veilam pang hong hi ding in ah. Tua ciang Lai Siangtho sungah na taklam, na biang, na taklam hong kibet le a langkhat zong na pia in a cih pen, Rome te in ah a gam mite khat peuhpeuh, numei hi ta leh pasal hi ta leh, sila ahi a, sila lo ahi zongin ah, taya uan a veilam tawh a pang beng thei hi ci. Tua pen thu kibawl thei lo. Amau i rights, luahkhuan a zi a ci. Rome minamte i suahtakna hamphatna ci ni. In, tua Rome mi, gam mi khat ahih nak leh, ei Kawlgam dan leh matpongten a neih nak leh, mi khat pen tai khat ciang vanpuah pawta suai thei. galkap ta le kap kei ta le, Roma mi, Roma gam mi ahihna le, Topa Jesu in ah tai khat zawhthawh thu a hong paipih om le tai nih na zui ngiat lel un, a valin na na panpih un. Tua pen vantung gam zia hi. Tai khat pen Roma gam zia hi ci. Tua mah bangin ah Sawltak Lai Siangtho sung bangah hih Roma minamte i a khuan i ci maw, a kumpi gam mi hihna tawh a hamphatna tam peuhmah ahi ve. Thusit lohpi a thong kikhia thei lo. Roma minam ahih leh, Roma citizenship a tawi ahih leh, Roma kumpi khutnuai-a gam tampi takte a uk laitakin ah Roma minam hihna a neihna le kimawk vuak thei lo, kimawk sat thei lo, thong kikhia thei lo, a choh zan khat cihte bawl zo, naseh leina i sung cih tawh peuhmah tawh zong amau a kikhoih thei lo zah dong dingin a hamphatna a ngahte hi in ah. Paul uh bang Sawltak a lian 22na a thong, Jerusalem a paina thong kia dinga mipi in ah mah so kei a man in, tua laitaka siampite Felix te a kipan mah tawh, ta ulian honpi khat in ah khawl phot dih un, kho kei. Tua le tayin mupa zong hong pai in ah, tayin mupa in ah amah mipi in thu om lo pia, thu a mu mel mal mel nei lo pia, kivuahuan ding, kithat gawp dinga ki-um huan ahih ciangah tua galkap bupa in ah amah samkhia in ah, galkap len ah zan khat tamsak in ah, cih mah tawh, Sawltak 22 ah. Tua le a kiho uh le thu a kidot le amah pen Roma mi na hi maw? Paul, nang Roma minam na hiam? He, ka pianna pan kei Roma mi hi. Roma minam hihna a neipa hi. Tua le tua galkap mangpa, ka loi, ken hih letmat ka ngah sum tampi tak bei-a ka lei hi ve. Nang na pianpih ahih mawk leh nang tungah bangmah hong kisem thei lo ding hi ci-in zahtak in ah khahsim a sawm leh thusit lopi in hong mawk khah kei vua, ko Roma te nam hi. Tua hi takteh Paul in hih thu mah lungngai in ah Lai Siangtho sungah ei pen vantung gam mi hihna zong a neite hi hang ci-in ah, gam mi hihna i a khuan a zi mah tawh a thupit zia a gen kawmin zong na na gen kha in ah. Ka cihnopna a bel hih leitung kumpi gam i cih pen a thuneih lai-a thunei mahmah in a hiang a bei teh bei. Zan kong ka nau tuang in a gen khat. Nidang a US te bang pen a vandawn-a pana hong pai vantung mite dana i um luailuai hi in ah. A ciamnuihna kawma gen, a kuamah ka kona hi kei ci. Tun American citizenship nei khat, Mangkangte, American te khat hong pai leh quarantine a kikhum phot ding. Leitung a kilumlet dan mah tawh. Kuaman mai en lo ding, kuaman nungzui lo ding, kuaman ta amah pen pi ngaih, pi bawl lo ding in ah khum phot ding. Natna om kei a cih leh bek mi lakah a hong vak thei ding hi. Kilamdang peuhmah, nidang le tu laitak nangawn zong. Tuate ei mite zong mah tawh gamdang US khawng va om in ah, Facebook ah hong post in ah, tun citizenship ngah ta ung ei, American a lan tawh amau i lai ngah tawh mana hong suahsak leh kei hong lungdampih ung ei, no American te hi ta mawk uh ci, kici in ah. Khua khat ah ka paina ah tangval no khat, tua lai tangval hi lai, gamdang pan ah hong ciah in ah, kei pen Kawlgam mi hihna tawh ka nu ka pa kiangah hong ciah cih bang hi keng, gamdang mi khat hi ta ing, ci, pulpit tung pan ah teci pang kei in ah. Ahi hang tu hun takteh a koi gam mi cih zong i en sang ding om mel lo in mah tawh. Pasian in na a sep takteh kilumlet mang in ah. Tua mah bangin ah hih leitung kumpi gamte i cih bang a hun hun ah kilaih laih, kilaih laih, a let laitak lian mahmah, phat hamphatna zong tampi tak nei, midang tawh zong kikhai mahmah ahi hang a bei teh bei. Dena i gen hih Sawltak a lian 1 a neu 6na sunga i muh mah bangin ah, Nungzuite in ah zong Topa Jesu leitungah hong pai a, kumpi gam thu mah a gen taktak ciangah amau khuak, amau battan tek mah tawh Jesu pen na na zui uh in, na na lamen uh in ah, Israel gam, Israel kumpi gam hong phut ding hi ngelngel ding ahih teh ci-a Topa Jesu a na zui henan dan uh ahi ve maw, a huampi in ah. Tua hi ciangah Jerusalem a lap no tungah tuan bang pen kai kumpi taktak hi, tu-in hong pai ta hi ci-in ah, a kizawn man tawh, a kizawn man lo tawh a vekpi uh a lungdam takah Jesu Hosanna ci-a a na muak ngeingai uh na na hi. A gam hong phut ngeu ding mah a lamen uh ahi ve. Tua hi ciangah Jakob le Johan bangin a veilam le a taklam a tu ding na na sim nget khekha in ah, nungzuite bang kitelkhial ngeingai ci khawng in Topa Jesu pen Israel kumpi dinga hiah leitungah hong pai ding, tua dingah amau na na sa uh. Tua leh Topa Jesu na hong semsem in ah, peuh hong si mai in ah, hong thokik in, vantung kah dia hong kithawi mawk uh takteh, hong kithawi mawk takteh nungzuite tel zo ngiat lo. Tua hi ciangah, Sawltak a lian 1 a neu 6-na mah tawh, tua ahih manin amaute hong pai khawm uh a, ama kiangah, Topa aw, tu hunin Israel mite tungah kumpi gam pia kik ta ding na hi hiam? Ci-in a dong uh hi. Hiah leitung kumpi gam ding mah amau lamen e. Tua ding mah a ngaihsun kha uh ahih manin ah, tun nang vantung paito ding ci leh Israel minamte kumpi gam pen pia ta ding na hi ta hiam? A pia ding na hi ta hiam? A cih leh Topa Jesu in ah, hih Israelte kumpi gam phu ding pen no tungah theih ding thu om kei. Ahi hang vantung pan Kha Siangtho hong tun teh vangliatna ngah nu cin, Jerusalem khua, Judah gam khempeuh le Samaria gam, leimong dongah ka tecite te na hi ding uh hi ci-in ah, a tua teci hih ding pen bang hiam cih leh, hong suah lai-a kumpi dinga hong pai a, a vantung kumpi gam leitungah mite lungtang sungah hong phuh pen tua hi ci-a leimong dong note ci-a a na pang sawn ding hi uh teh. Pilat tungah gen mah, kei zong tua ding, tua thuman thutak teci dia hong pai a hong suak hi. No zong tua maban mah a na sem ding hi uh teh ci-in ah, hih leitung kumpi gam ding tawh a hi het lo ahihna, hih Sawltak Lai Siangtho, Kha Siangtho thu a gen kawmin ah na na hel leuleu. Tua ahih manin ah Topa Jesu leitungah hong paina pen a nih, nambat nihna ah, leitung kumpi gam tuamtuam om zong, minthang uh zong, vanglian uh, thu nei uh, thupi mahmah hi hang, tuate tawh a kibang lo, tuate i kumpi khempeuhte i kumpi. Halleluiah. To ahi geisa khempeuhte i Topa ahihna tawh amah leitungah hong paisuk. Tua hi ciangah, a thumna ah, Jesu kumpi gam i ci dia, vantung pana hong phuhsuk kumpi gam, tua a kumpi ding ahihna pen Hezekiah a lian 9 a neu 6 le 7-na ah sim le hang. Hezekiah a lian 9 a neu 6 le 7 ah, bang hang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Ama liangko tungah ukna om ding a, ama i a reign pen, ama i vang pen, ama i za pen a liangko tung mah kisuang litliat ding hi ci. Leitungah za neite bek a liangko a suak ngei maw, palikte zong. San khat, san nih, san thum. Tua khit ciang a yakhan bu ci-in ah aksi khat, a aksi nangawn hi a nuai-a om le a tunga om kibang lo lai in ah. Tua a tungah hong tungto. Tua khit ciang tua pen bawk khat, tua khit ciang bawk nih, aksi nih, bawk thum. Tua tawh amau za pen a liangko tungah om. USA lawmte khat in ah, USA le te a le Kawlgam ah a kilehbulh lian ka phawk vat nih om ei ci, bang ei ta. I Kawlgam ah palik hi ta le, galkap hi ta le, san a ngah te V dan a hiah, vanlam nga to ai maw. A yang American te suk, kisuk khup sese. a suk lama om in a V pen kikhupsuk in ah, ei a pen a van lam ah kamkat to in ah. Tua le mei kha lote pen ei a a tamzaw Kawlgam ah in ah i kaisuk leng a tang hi in ah, USA tua pen kaisuk leng a mit hi in ah, i hi cih to leng tang zaw sop in ah. Tuate nih mah kilehbulh sa heng a ci khat om pong. Tua naungek hong kipiakpa i liangko tungah ukna vangliatna om ding a ci. Ukna om ding a, ama min pen Lamdang, Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa a kici khit teh nopsakna kumpi kici ding hi. A kumpi hi pen Jesu thu a kigen nak leh a kim a gen ahi zongin, a om lai-a a thute ahi zongin, amah mah i gen ahi na kumpi ahihna pen kihel tangtang ve aw guai aw. Tua hi takteh den a ka cihsa mah bangin ah Jesu pen tu kum hih natna hanga inn taka kibilhcip i hi phial zongin ah, i lungtang sungah kumpi ahihna tawh i muak ek ding pen tuni gualzawhna ding i, hih leitung siatna lakah gualzawhna ding thusim khat i ngelngel ding hi ci-a kua thei lo thei bang kek khat a kong gen nop pen tua hi. Ama kumpi gam, Jesu kumpi gam a liangko tungah om ding hi ci. Tua hun a kipanin a tawntungin David kumpi tokhom tungah mangin ama gam sungah thutanna le thumaanna phutin a kipsak nadingin a lian semsem ama ukna le nopsakna in mong nei lo ding hi. Halleluiah. Vanglian pen Topa deihluatna in hih thu hong piangsak. Mong nei lo kumpi gam aman hong phut in, tua sungah ei zong i lungtangah tua i na pat lian le a mong nei nawn lo Jesu kumpi gam mi hi in ah, Roma kumpi i minamte nangawnin hamphatna a ngah zah tham lo, tua Jesu kumpi a neite i nuntakna ah rice hamphatna tam cihtaka tam, leitung in ah a piak theih loh, leitung nate in a cit zawh loh hamphatna tampi tak tawh ei pen a gam kumpi, a kumpi gam mi, i lungtang sungah hi sawnsawn, i lungsim kha sungah amah hong phuh na na hi cih pen tuni in ah gen nuam pha hang. Ama kumpi gam. Den a i gen Daniel in ah a mang, kumpipa mangmat a genna ah a lu pen kham hi in te vangvang in ah tua pen Babylon kumpi. A awm, a gil le hih a bante nih pen ngun hi in ah tua pen Persia kumpi ci va tawh. Tua khit takteh hih a phei teng pen Greece kumpi hi in ah Alexander. Tuate a nuai lam teng, a khe teng pen Roman Empire, ahih kei leh Roma gam, kumpi gam hi in ah. Tua Roma kumpi gam pen a khe nih hi in ah, a khe me nga tuak 10 tawh a ding veva pen sik le buan kihel hi in ah. Tu laitak pen leitung pen sik le buan. A khauhte la khauh, a zawngte la zawng mahmah, tua teng a kigawm khawm ding, liangko kikim ding, zincia sih ding, ciak a kilemlem, kilemlem in a hiang a awngmian ding banga ahi zuahzuah theih loh den kei na pen amah sik le buan a kimat thei lo mah hi na. Tua dana a kilom lilia ding mah. Tua laitakin ah kua khut ahi lo, kuama lot zong ahi lo, suangtum khat hong leng in ah, tua a khepek lian, tua suangtum in kha in ah, a lu khama kipanin a vekpi in a vut le vai suak in ah, leivui bangin ah, tua teng khempeuh leng mangthang in ah, leitung kumpi gam teng tua hunte bei. Tua suangtum pen hong khangkhang, hong khangkhang, mualpi ciang ban tua pan leitung bup dongah a lian pen hong suak ci-in ah, tua pen Jesu kumpi a genna. Halleluiah. Tuni-a i dawn pen tua pa ahi ve. Tua kumpi gam khempeuh a vekpi-a bei dingin amah kumpi-ah hong mang ding pa. Tua ahih manin ah Mangmuhna sungah zong tua Topa Jesu pen kumpi hihna tawh hong pai kik ciang a ding, a lian 19na sungah Johan in ah a muhkholhna mah tawh, tua tawm khat hong sim lai ning ei guai, a tawpna dingin ah. 11 pan khawng in le kicing diakin a hiang. A neu 15 pan hong sim mai ning aw. Tu-in tuapa kam sung panin Jesu a genna hi, i kumpipa hi ei. Ama kam sung panin minamte a susia dingin a hiam mahmah namsau khat a pusuakkhia hi. Amah in sik ciang khut tawh minamte a uk ding hi. Vanglian pen Pasian hehna lenggah cilna phualah amah in lenggah cil hi. A puantualpi tung le a phei tungah kumpite kumpipa le tote Topa ci-in min a kigelh hi. Khangno pawlkhat in ah tua tattoo cia mah tawh, a vun tungah limkha suai khawng. Topa Jesu zong tua mah kisun hi lo hiam? Mangmuhna sungah a phei tungah kumpite kumpi, tote Topa kici hi, ci-a a lehlak pawngmawk pen hih a bulphuh bang pawlkhat a om hi na. Tua hi takteh Topa Jesu pen tua gankuang sunga hong kisial ziau tua naungek pen i gensa mah bangin mipilte pan kumpi ahihna mah etkawmsa in ah kham tawh hong biak mah bangin tuni-in ah en zong kumpi ahi, kumpi khat hi mawk loin kumpite kumpi, to kici vannuai Topa ahihna tawh tuni-in ah Jesu a muakte hi hang ei. Zawmah kumpi gam sunga zawmah minam ahih leh hamphatna tampi tak mi a tawh kibang lo a om mah bangin ah Jesu kumpi gam i sung pana pana kha gam sungah ama mi i hihna tawh Jesu i lungtangah kumpi tokhom pia in ah amah tua a i dawn a i muak limlim leh bel hih leitung pen la tawh i sak mah hong nuihzak huai lel ding ahi ve. Tulaitaka i muh a i buai a i patauhpih khempeuh pen nak thuneu lua mahmah ding. Jesu pen kumpite kumpi taktak ahihna tawh i sung panin ah hong tangkhia a, amah hong kilat ni ciangin ah hih khempeuh pen nuihsan lel ding. Hih khempeuh pen ciamnuih hong bangzah dong ding ahih manin tuni-in ah kim le pam ah natna satna thusia lasia tampi tak a om ta zongin ei tung mahmah zong nuam loin, ci nuam loin, om nuam loin ah i nat i satna mah a hik mah a ta a na mah a tam phial zongin ah tua kumpi lian mahmah pa Jesu a thakin ah dawn in ah muak in ah tua pa mah liansak le hang maw, a dang khempeuh hong neu semsem ding hi ziau. Amen. Jesu liansak peuh le a dangdang teng, hih leitung vai teng, i nisim nuntakna teng, kim le pam ah thupiang khempeuh pen hong neu semsem ding, Jesu hong lian ding. Tua suangtum pen kumpi khempeuh a sat zan a sat vui khit takteh khang semsem leitung buk dim in ah tua ama kumpi gam pen mong nei lo, bei ngei lo ding. Tua kumpi gam hong phuh, tua sunga ei zong kumpi gam mite hi hang. Tua dingin ah a diakdiakin tukum in ah Jesu pen kumpi ahihna tawh muak dih ni. Tukum Christmas pen i inntek pan ahi phial zongin, a tawpna pen ah i lupna tung pan ahi zongin ah, aw, i lungsim ah amah kumpi tokhom pia in ah tua tawh muak ngiat leng leitungah gualzo pente le mi hampha pente mah hi teitei hang. Tua Jesu in ah pahtawina ngah ta hen. Kha le tua teng kigen khawm hi ni. I tan ciat ah Topa'n thupha hong pia ta hen.